Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için Demet Özdemir'den yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Güzelliği ve muhteşemliğiyle sevilip seçilen Demet Özdemir dün tatile çıktı. Güzel görüntüler, yeni paylaşımlar geldi. Hayvanat bahçesine giden Demet Özdemir güzel fotolarını Instagram hesabında paylaştı. Tatilden görüntüleri, güzel paylaşımları umarım sizler de beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.